mau balapan nih. Ada Babe, Enya, Jojo, dan Jeje. Tapi yang balapan cuma Babe, Enya, sama Jojo doang. Jeje jadi wasit ya, Je. Yuk kita mulai lombanya. Siap, Gavin? Siap. Oke, kita mulai pertandingannya. Teman-teman, kita mulai pertandingannya. Kalian siap? Siap. 1, 2, 3, go! He's given the signal. Green flag in the back. Revs up. Lights out on 2019. Great start from Miller. Oh, he's gone. He's going to knock him off. Oh, on earth has he done it? He's done it again. And Rossi's on the grass. Yes, Marcus has crashed again. He's done exactly the same thing again. Well, there's history, and there's a lot of history between the pair of them. It started here in Argentina back in 2015. Clear contact between Marc Marquez and Valentino Rossi in turn number 13. Rossi nudged onto the grass. He's just got one corner left, and here in Argentina, what a race it's been! Cal Crutchlow wins! Oh, he's gone, he's going to knock him off! Oh, on earth has he done it? He's done it again, and Rossi's on the grass. down! And that's Marcus's crash again! He's done exactly the same thing again! Well, there's history, and there's a lot of history between the pair of them. It started here in Argentina back in 2015. Clear contact between Marc Marquez and Valentino Rossi in turn number 13. Rossi nudged onto the grass. Sudah berakhir pertandingannya. Kita sudah menemukan juara 1, 2, dan 3. Pemenang pertama adalah teman-teman. Dan juara pertama mendapatkan hadiah berupa kacamata dari Gavin. Kasih Gavin. Ya, Babe berhak mendapatkan kacamata dari Gavin. Dipakai Gavin. Ya, pakai kan. Waduh, dipakein kacamata sama Gavin, saudara-saudara. Babe JJ makinan keren itu pakai kacamata dari Gavin. Waduh, terima kasih Gavin. Babe dikasih kacamata, makin keren nih. Aduh, kayaknya makin banyak cewek yang naksir sama Babe. Sembarangan kalau ngomong ente. Cukup. Jangan berantem di sini ya. Kita di sini lagi bertanding, oke? Sekarang aku mau bertanya kepada pemenang. Babe, gimana rasanya jadi juara pertama, Be? Gimana ya? Biasa aja sebenarnya. Cuman karena Babe dapat kacamata dari Gavin yang super kece, ya seneng lah Babe. Gitu aja, Be? Iya udah gitu baik. Oke. Nah, udah selesai nih kayaknya nih teman-teman nih. Gavin, Babe, Enya, Jojo sama Jeje main balapannya nih. Tuh Gavin sampai tiduran gitu. Pin, capek Pin? Capek. Yang menang siapa Pin? Babe ya? Babe. Waduh, Babe keren bener tuh pakai kacamata tuh guys. Aduh, Babenya doyong. Kena angin topan kayaknya. Oke. Sekian dulu ya teman-teman bermain sama Gavinnya sama ondel-ondel. JJ aja lah yang ngomong lah biar banyak yang nonton. Kalau Bunda yang ngomong kagak ada yang nonton ntar. Oke teman-teman, terima kasih ya sudah nonton video balapan Gavin sama Enya sama Babe sama Jojo. Nanti kita bermain di video kita selanjutnya nih, bakalan ketemu sama kita terus nanti. Iya Gavin? Jangan lupa di subscribe teman-teman channel Gavin Ravanya, pokoknya makin mantap, makin keren. Oke, dadah dulu dong Vin.
Aduh. Ini ondel-ondel pada kena angin topan semua nih.